Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Nos ta back. Danki na un tur ku ta sigui nos. Danki na Henry ku ta tei huntu ku nos. E ta subiendo awor aki. Danki tambe na Charles Cooper ku ta minister enkargá ku e kartera di VVRP ku nos por a kombersá kuné. Anto den final bo mesa nos a mishi liye liye ku e plan B. Anke manera el a bisa ku el a palabrá ku Peke no ta papia riba plan B. Pero el a duna nos un idea de ke se trata. Anto awor ki nos ta ban kombersá ku parlamentario Gilbert Doran. Danki na e reakshonnan ku nos tabata haña, nos ta hañando te ainda den entrevista dje awor ati. Mas aki ratu, ora ku nos terminá akinanan, mesora ta start The Shining Light i nan lo bai tin señora Mirieta Laurens de Lanoy, presidente di WWSC, segun mi ta steering committee, papiamentu e ta, ke men di pa nos hendenan sa, un programa sumamente interesante ku bo no por pèrdè aki ratu. Ora bo san mira mi dieta live, probablemente ami lo drumi pasobra mi ta kansá di buelo ku nos a yega awe meinta kuné òf mardugai kuné. Bisa mi dieta manda un brasa masha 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 duru mes p'e. Mi dieta ta mama di Sheril ku ta hasi programa den Farándula huntu ku mi riba djabièrnè ku mi di ya bo san sa. Henry ta ei, laga mi yama bon bini na Henry ku ta ei huntu ku mi. Henry. Sí, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei atrobe. Nos tabatin un tremendo gesprek ku, tremendo konversashon ku señor Charles Cooper. Sí. Charles ta hopi aktivo. Sí, mi ta wak si nos por hay un update sa ke mañan ku dje bèrdat di Intertraffic kon te lokual ku a bai. I pasobra mañan ta último dia ku e delegashon di parlamento tenminste, ora mi wak un rato asina aki, e delegashon di parlamento te mañan komo mañan ta na mi wak no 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 mi diskulpa no nan ta bai tres dia nan ta bai dia Tres dia promé, tres dia promé, 29 pa uno, sí. Sí, anto dia 31 tambe nan ta Intertraffic, despues dia promé nan ta bai parlamento ta bai rondleiding na Hoog Catharijne um, ku wethouder de heer uh, Ehrenberg. Despues dje esei nan ta bai um, de Curaçao Experience, esei ta na Rijswijk, tambe lokual ku nan ta bai, Eén optie esei ta is Oranje Oh, Vereniging e was Rijswijk, no ni. GLD. Ta seka boy. Ba abri un kos di Oranje No, ma, Vereniging ma, Rijswijk. ma pa menciona a palabra Rijswijk, anto sigue ku e tene, bai splika mi kita Rijswijk. Ok. I ke mende sendo lokual e agenda di parlamento den dianan aki, pero mi no sa di Charles de ki dia e te i ta bai um, Intertraffic. Ban ora ei pa nos kombersá ku parlamentario Doran, ku ta nos invitado pa wòrdu aki. Parlamentario Doran a bisa mi ke tin 45 minüt ke mendi nos Ja, ta ta bai bon, ta best bon. riba dje, modo ku nos por logra saka mas tantu Ja, mi posibel. tambe wapi ta ku Hulanda. Hulanda ta ngano full ja. Ja. Jimmy, feliz uh, tarde, baba. Bon bini un bes mas aki riba entrevista ku. Hermanos, un feliz tarde pa boso Sí, tur. mira. Feliz tarde. Um, e banda na nochi gaba, no? Sí, banda correcto. na Feliz nochi. nochi pa Ja. boso. Pa tur esnan ku ta sigui via Kòrsou aki, feliz tarde. Sí. Nos invitabo pasobra mas ku klaro mi ta kere ku ya pa kasi un aña kaba segun mi bo ta parlamentario ku manera enda nan menshoná e palabra koho tur hende ta pensa riba Gilbert Doran pasobra den e promé reunion ku ta tin riba esaki bo tabata fuerte fel um, sinsero anto e kos i a manera kos keda pika i keda biba pero manera mi a bisa bo nos ta papia solamente riba koho awe nos ta papia tambe riba e otro partinan di e Komishon di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ku bo ta parti di dje den Parlamento paso nos ta manera ku nos, anto mi ta bisa nos, Javier tambe ta den, a stempel Gilbert Doran komo parlamentario solamente koho kaminda ku tin muchu mas kos pa kombersá ku bo riba dje. Ami, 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 Javier, ami ta haña ku maestrado ku ten ainda, mi ntende un un ritmo kombiná ku algu i koho den dje. No, en serio, masha dia mi ta proba ku bo mester ta mi banda di kurason, sí, ma proba ku bo. Sikiera un kos, sikiera den un puña leu asina. Ke Awor kos si, awor ke, awor ke bo inspirá mi aki. No, ko serio, ko serio. Ey, Jimmy, bo sa, mi tin ku koe bisa bo si. Anto mi ta, mi ta, mi ta bisa danki Dios nos programa ta un tòg un tiki otro, porque di bo ta di un programa, anto un hende a skibi algu, anto e moderador mi ke por ta hasié onbewust, el a hala e kos ariba, pa tur hende resiento bo a bisa e persona ta kontra mi bo ta òf algu asina, anto mi ta hende yammer, so mi ta kere na momento ku mi invitá bo den mi programa, mi tarea prinsipal ta di protegé bo. Bo a comprende? Enton mi por benta bo den bo creon, enton laga tur hende subi lastra bo. Bo comprende? Exacto. Mi ta kere no si, ami ta masha, masha cauteloso ke cos ei, cu tur respet pa tur programa, pasobra bo, bo mes sa e, e temanan cu nos ta tratando awaki sigur over di coho, noem maar op, ta cosnan teklish, e nan ta bira personal, anto mi ta haya cu nos mester ta op, op onze hoede, Javier, pa protege sigur nos invitadonan ku nos a trese ku nos programa i nos por laga hende nan lastr'é, anto bovendien bo ta kohe pon'é den pantaya. No por. Nos mester muchu mas profeshonal. Sigur, sigur. Sí. Bo ya seka nos akinan souiso tin un regla di semper ku nos ta respetá nos oudiensia, ta respetá nos invitadonan. Ke men koe manera e sali fi man nos ta la atenshon, Sí, sí, a ora mi nos sigur. mes tambe sali fi man, manera mas sali di bon djadumingu ei, m'a pidi disculpa despues p'e tambe, paso un ta usual cu como presentador tampoco bo ta sali firman den programa nan. Chibi, Ya, nos tur su mi sangre quiere ta sali ahí. cu un pregunta di corazon, Pabo. Mi ta mira hopi viaje ta bai, nan ta bai Aruba, nan ta bai Hulanda, nan ta bai Dubai. Un dia mi ta mira Chibi cu su maleta, cu su pida puntidashi, sombrero bentá. Tambe ta Paso, bai. bo sa, mi amigo Henry, atrobe mi ta hende di principio. M'a Amen. bisa for di mi, na momento ku m'a kabi drenta huramentá komo parlamentario, mi promé viahe ta ta pa Colombia, mi ta kòrda ami, señora Elsa Rozendal i tambe señor, mi amigu Obispo, Curti Obispo di Par. Nos tres, nos tres a bai virtual educa na Colombia. Anto, ora ma bai, nos a keda 5 dia, a ricibi un montante, nos a keda den un hotel di 5 estrella, cu, cu, bo mes sa, ba come cuanto cu bo ke, masha un trato sublime di red carpet mi por gaña. Anto, E loke ka impreshoná mi ta, no no positivamente, negativamente, ta e hecho ku un dia so tabata tin un meeting di reunion, anto el a tuma lugá nuebe ora pa diesdos ora, despues di diesdos ora atrobe nos ta tin un bufete masha grandi mes kaminda nos a sinta kome i bebe ampliamente. Anto mi a Kòrsou, mi a bisa mi lider e tempu ei di partido MFK i lider di frakshon ku tabata señor Gert Schotte, mi di kuné, Francisco, si nos ta motro, Of mi ta yam'é, mi di kuné, Francisco, tende, entrante awe mi no ta biaha mas. E di ku mi, Dikon? Mi di kuné, Paso mi ta haña den e situashon ku pais ta awo, ki foi dje tempu ei, promé ku bin e pandemia, ya kaba nos tur sa ku nos tabata den un situashon kaótiko finansieramente. Mi di kuné, den e situashon ku pais ta awor aki mi ta haña ta apto pa mi biaha pa un biahe ku mi no ta mira un nut den dje. Geen Si mi ta mira toegevoegde un waarde. nut den dje, un balor agregá, mi ta bisa, Juist. het is te doen. Pero si mi no ta mir'é, mi no ta bai. Anto fe dje dia ei m'a ninga tur, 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 tur biahe. Anto m'a bisa, dia mi haña ku ta un biahe ku mi ta haña asina interesante, mi ta saka sèn fe mi saku, Ora bo m'a bisa boso esaki, lo mi hasié tambe. Dia boso a mira mi biaha ku parlamento, pasobra m'a paga mi ticket. Jibi, bo sa, bo ta, bo ta mishi ku un punto, si no tabatin intencion ku nos ta mishi kuné, pero shonnan, ami tin e agenda di parlamento pa ku awor aki ta na Hulanda. Anto mi ta bai bis'ele, pasobra mi ta haña ta tristu i te hasta fis loke ta pasando. Nos tin pa kuminsá, señor Today, señor Calma, señor Young, señor Martina, señor Pauletta, señor, señora Pauletta, señor Obispo, of sorry, señor Osepa, señor Mercelina, i señor Maduro ku ta di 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 Grefi, na mi saka señor Maduro ku señor Mercelina afó, pasobra Mercelina ta e mes a paga su kosnan. Korekto, nèt mi daba i bisa esei, si. Si, anto señor Maduro ta un profeshonal, ora bo ta bia komo parlamento, bo mes duende di Grefi ta bia kuné. Grefi, si. Pero e seis parlamentarionan ei no, mi tin e agenda, mi no ta publiká e agenda, nan mi bis'é publikamente kinan, pasobra tin number di telefòn di hende privá riba dje. P'esei mi no ta publik'é. Ami tin e agenda wei den mi man kaba. E agenda ta kuminsá bisando ku Kabinet Gevolmachtigde Minister um, van Curaçao, de heer C. Manuel, gevolmachtigde minister, su number di telefòn riba dje, um, logies, het hotel kaminda nan ta keda, transportbedrijf, e promé nan a yega dia 26, e di dos nan a yega dia 27. 27 nos a bai kome na kas di Kòrsou seis or di tardi pa ocho or di nochi. GBC, bo bo daggeldvergoeding, no? Un ta bo mes ku paga bo kuminda? Ke men Exacto, te mi ta Javier anto atrobe mi no ke bai des niun hende, Sí, no ataká, sí. kleiner mi mi koleganan, nan ta mi koleganan, nos ta kompartí masha ora di dia ku otro, pero het gaat niet om e personanan individual, het gaat om No, e e e hecho. práktika. E Sí. práktika ku ami en todo kaso no ta di akuerdo kuné. Ba kita 25% di mi salario. Pero mi ta bai biahe ku ta kosta 70 mil florin si. Esaki sali Dus 100 mil. Einan, ablief? Esaki sali 100 mil. Ok, pa ke mi 100 como mas hende. barata pa bo sa, pero ta cifranan ku por ehempel mi santo, mi ta bisa, unda nos ta balansa e kos e ora ei? Jimmy, bo bo ta trese kos ei den den bo nos bisa den bo partido, den bo den bo Nee, koalishon. I klaro, nan ta na altura paso ora di Sí, aproba no? tambe biahe ami nunka mi ta vota. Ora di aprobia vahe, viahe, tur hende por bai bek riba tur um, e, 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 e videonan, um, bai bek i mira ku ora di aprobamentu di viahe, Gilbert Doran nunka ta vota. I m'a bisa, dia bo sta mira mi, ku mi ta den un viahe di parlamento, ta mane Marcelina hasi, lo mi paga mi kos na mi mes. Ok. Hey, JB, mi ta kere, um, nos a hopi ora ku bo, ta bon pa nos bai un tiki inhoudelijk riba bo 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 posishon, loke ku m'a gosa mashá, paso wak hopi hende ta tilda nos ku nos ta kuestioná e gabinete Pisas. Mi amigu, ami konosé niun hende gabinete di Pisas, mi tin mas di trinta aña na Hulanda, mi tin amigu ni enemigu den partido MFK. Pero mi ta kuestioná loke ta bon, mi ta kuestioná loke ta malu i loke ta bon mi ta apoyá. I ami a gosa bo bo standpunt, Ba mustra pakiko bo ta para, anto ba keda par'é. Loke ku mi ta haña yama, esei ta mi opinion personal GB, tabata ku na momento ku tur e e profeshonalnan a bini parlamento, bin duna nan opinion, mi ta haña ku nos komo pueblo, pasobra mi ta konsiderá mi mes pueblo di Kòrsou tambe, nos ta bai muchu mas fe otro, kaminda mas spera ku nos lo bin muchu mas na otro. Bo tin e gevoel ei? Bo sa, dado momento si, pasobra ki bo ta haña ku Henry, ora bo haña ku, por ehèmpel, mi no ta riba mesun liña ku bo, anto ora di ripente bo ta kuminsá ofendé mi, yama mi tur e palabranan ménos nèchi, nos tur sa dje sistema ei, en bes di nos purba semper tin komprenshon pa kada ken su opinion. Esei ta bo opinion, mi ta respet'é, esaki ta mi, esaki ta mi opinion. Anto esei, sorry, hopi bia nos tin tendensia di No ta respeta otro su opinion. Paso mi no ta riba mesun liña ku bo, anto ri mi ta tur kos. Ami ku Javier aki mes no ta awe. Hopi be nos tabata tin otro Sí. opinion fe otro, pero Sí. semper respetando otro su opinion. Te hasta de Gil Marcia mas- musicalmente. Ablief? Te hasta musicalmente. Hasta correcto, sí. Ke men hopi be nos no ta riba mesun liña, pero semper respetando otro ku mas respeto. Sí. Esei mi ta kere nos hendenan tin ku siña di respeta. Anto esei mi ta pidi den tur um, intercambio ku mi ta riba Facebook, rumannan, respeta otros opinion. No ta pasobra, mi no ta riba mesun liña ku bo, di repente m'a bira bobo, onschoold, etcetera. Pasobra asina no sta, no? Bo tin ku ofende hende di mas profundo ku ta posibel pa bo por sinti bo bon. Pasobra nos bo bisa hende, no, bo sa, ami tòg mi ta mir'é asina paso tal i tal, tal, tal. No, nos no por bisa asina, no, nos tin ku ofendé, kaba kuné, kleinere, anto A mi nos ta asina ta no. vi Cuba, mi ta HBO, abo kaba Pero GB, pero GB, e ta Exactamente. birando, e ta birando vervelo, pasobra mi ta bisa awe públikamente tin dos di bosnan ministernan ku no ta manda informashon pa entrevista ku paso Javier ta krítiko. Awor, abo konosé mi binti piko aña, mi sa ku mi tabata otro nunka, anto segun ami, por sierto tur dos ta wou na yega, Dus mi te wak si nan ta keda binti pico aña den e trabou aki manera ami ta. Nan tin mak deci, partido Ami ta par bisa cuatro aña semper. largu, cuatro aña largu, tres, tres di nan cuatro aña largu a dek nan primer ministro, mi no entrevisté. Sí. Unda ta awe? Juist. Ami ta bisa semper, bo tin ku keda abrí pasobra ah, ah, den polítika ta meskos ku ora bo ta den kushina, bo tin ku soportá e kayente, si no, Ja, bo sí. por ta den dje. That's it. No. Dia m'a drenta polítika, awe mi inda kasualmente den entrevista m'a bisa koe mi mama di ku mi, ai no mi yu, ai no, ai no, Nadie haci un oficialmente. Ma e duele dje, mi di ku mi, bo ta bai bira atrobe, of bo ta bai bira vulnerabel pa tur hende lastra ora nan e ta bon. Mi di ku ne, ya mami, m'a kies p'e. Anto si mi no por kayente di kushina mi no tin ku drent'é. That's it. Baby, na momento ku ekspertonan a bini parlamento, ki ta bo posishon real? Bo bo a drumi bon anochi? Bo a haña tòg mas satisfakshon pa ku bo pensamentu? Claro, Henry, pasobra tur tur loke ku ekspertonan a indiká, asta un mi tin ku bisa ku a sorprendé mi, mi no a spera, mi tin ku hasi menshon di dje, pasobra ora kos ta mal nos ta bisa, ora kos ta bon tambe nos tin ku bisa, tabata señor Etienne Eis. Etienne Eis, mi ta sa. Korekto, el a gewoon sorprendé mi. Anto tur loke ku tur ekspertonan, kuminsando for di señor Bakhuis, bini te na señor Rutzel Martha, Tur ekspertonan a indiká tur e puntonan ku mi ta para riba dje ku dikon ami no por ta pro koho. Anto gewoon m'a sinti mi sumamente orguyoso di mi pensamentunan òf di mi di mi di mi posishon, nan mi bis'é asina. Awor, ora bo bisa orguyoso di bo posishon, bosnan minister, den e kaso ku minister president a bisa ultimo aña na Tele Kòrsou ku si nos bisa no na koho, Mes ora tin ku paga un suma di nuebe shen algu mion. Despues di algun dia, a bin komprendé di señora Van Huffelen i tambe boso minister di Finansas ku a duna diesocho luna pa asuntu di e pago aki. Pero pa mi sorpresa, mi ta bafi avion awe aña, habri mi inbox, anto m'a haña esaki. Plan B ta generá 900 miyon pa paga Hulanda su sèn bèk. Segun mi e preshon di sèn aki ta keda ketu bai tur kaminda, GB. Sí. Kiko ta, e ora nos bisa no na koho, kiko ta e opshon pa nos por atendé ki kos aki? Bon, a uno, Javier, m'a bai hasi mas informashon tambe serka ekspertonan mes. M'a hasi pregunta aki tambe públikamente. na señora Susan Camelia Reumer y ma apart tambe priva ma sinta cu expertonan haci nan e pregunta kico berdad Hulanda por pone e presion y asina fuerte cu dado momento ta bisa paga mesora per direct. Nan a bisa mi si e por papie pero cu e por aplique ke men cu e por pone den practica mesora no ta berdad. Y na e momento ei en por haci nada. Dicon? Loke am señora Reumer a contesta mi tambe, semper bai tin caminda pa cana mas leu pa cu e accionnan aki. Y loke eigenlijk e frase ei cu ta indicando ta contra di leynan di Nacionnan Uní. Y Hulanda por papie pero no por hinca un pais, pone un pais lomba contra e muraya di paga e bedrag ei aan contant. Asina No ki. por. Correcto, no por. E por papie, pone presion papie, pero den práctica en ta bai asina. Pa come los 28 luna tambe. Exactamente, sí. Sí. Pero, Paso pero, queremi, ora ei- um, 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 holandés europeo ta leu vakantie. Anto fuera nan sinti di cierto pre, ser presión y expresión nan ta bini lanti, nan ta amplia. O sea, Queremi, Jimmy, pero mi, dos. mi quiere, mi quiere bisa esaki sí. Ami ku Javier tabatin un gesprek ku Van Huffelen siman pasá djamars. Um, manera bo sa, ma kameranan ta masha zakelijk to the point. Sí. Off air, bo por kombersá tur kos ku nan, pero ora ta den on air, nan ta gewoon drenta den e grijs gebied. E pregunta ku bo hasi nan ta tum'é bèk, lor'é i paket'é, mand'é bèk pa bo. Loke sí ami a sinti serka Van Huffelen e biaha ku nan ke hasi un kenep, nan ke kòrta tussen polítika ku pueblo. Esei sí m'a sinti serka dje. Nan ta sinti manera kos ku ya e pueblo no ta hañando e lokenan ku nan meresé e último añanan. Anto ta bèrdat tambe, bo mira infrastruktura, mira pobresa, werkgelegenheid, Enseñansa, etcétera, sí. enseñansa, esei ta period. Bo a komprendé? Pero ami ta bisa bo, ami no ke ta den bosan sapatu. Keré mi hermano. No, e, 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 e momento aki ta un momento tof, Hopi pero e ta un tof. momento pa bo bida tambe. Kua desishon ku bo tuma, e ta un momento, e ta un desishon ku lo marka, marka bo, bo Pa mes semper. persona komo parlamentario, bo record pa resto di bo bida. Esei, mi ta kere kada un di nos individualmente ta konsiente. No? Si bo bai kontra ku tur su reperkushonnan, si bo bai pro ku tur su reperkushonnan pa mañan Dios ke. En todo kaso, abo ta marka un, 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 un kara pa resto di bo bida komo uh, uh, um, defensor di pueblo of mihó bisa representante di pueblo. Jimmy, bo sa mi no ke benta bo den boki leon ni um, konfronta bo ku bo ku bo min pres. Pero mi ta duna mi opinion personal, mi ta haña ku um, señor Pisas, mi no sa ku ta boy preshon òf manera nan a bisa ta lomba kontra muraya, pero ami no sa, segun ami un minister presidente kuerdo lo a aktua otro. Anto sigur mirando su achterban, kon su achterban ta pensa. Anto mi no ke tene bo opinion, so mi ke pone bo versus bo prome minister, pero ami ta mira asina ki si. Um, e ta hopi verwarrend, mi sa como tu verwarrend pero hopi uh, e ta bruga un pueblo, e ta confundi un pueblo, na momento ku un prome minister Och achter bisa no, mester mester no, mester acepta e cogo, anto toch su achterban ta mustra tende segun mi por otro. Osea, hopi hende ku nos ta papia kuné no ta komprondé e wega ei. Mi ta na bo tur rason, Henry. Mi tin ku bisa bo tur pa bai bèk pasobra e ta usa esaki tambe. Atrobe we mi ta indiká esaki. Mi tin ku bisa sinseramente den kampaña pa elekshon, bèrdat mi empresa ta esun ku a bisa ku mi ta bai renegoshá koho. Mi empresa a bisa esei bèrdat. E no ta esun ku a bisa prullenbak. Prullenbak ta kolega Charles Cooper, Charles Cooper, mi sí. brother ei, anto ku Americo Today te dos nan usa e frase di nos ta tira koho den prullenbak. Ami no hasié públikamente, pero pa mi tambe ta den prullenbak mester a tir'é. Pero ki ta pasa ku Pek bèrdat a bisa ku e ta bai re, e ta para pa renegoshá. Oké, bon. A bin che ku tabata tin puntonan ku mester a bai renegoshá, a bin koho, anto den koho a bisa ku tin ku bai renegoshá, atrobe a bin koho 2.0. Pero loke ami a tuma nota en todo kaso ora mi a sinta ku ekspertonan, ku e e punto eigenlijk a bisa ku ta bai renegoshá ku ta no ta permití pa mishi ku nos outonomia, no ta mina nos demokrasia, no ta mina outoridat di parlamento, nan no a kambia. No, A keda meskos. Anto pa mi for esei nan a keda meskos, te mesun cheta riba mesa ke tu bai. Ke mesun koho unu, ke koho 2.0 aki, no tin mas a kambia paso e loke ku en todo kaso nos a primi riba dje ku no mester ta den koho, ta den koho. Anto re ami bo bai di akuerdo. Oye, bo ta sinti ku nan a mina outonomia di parlamento einan? Ablief? Ah, bo ta sinti oye ku nan a mina outonomia di parlamento? Autoridad di parlamento, enton nan ta mina nos auto, nan ta mishi ku nos autonomia di pais. Nan ta mina nos autoridad komo parlamento, mina nos demokrasia tambe. Hey, GB, bo sa asa sa tin papia so, um, nos asa, ama esa pregunta personal no van Nuffelen. Ma puntre, um, ku ta ku tabata berdad ku Aruba i Sint Maarten a pone pia bou pa 12,6%? Anto nos Kòrsou manera beste leerling van de klas a sinta bisa no ik vind het allemaal goed hoor. A aseptá tur kos. Mi tin ku bisa frankamente Javier ta testigu el a e no a kontestá mi asina ei pero offline mi por bisa bo Tussen de regels. Mi tabata sinti ku Aruba ku Sint Maarten a pone pia abou anto nos tabata beste leerling van de klas nos a aseptá tur kos A pie de la letra. Ami, ami ta bai mas leu i nanan, ami a haña di un informante ku e dia ei, anto m'a hasi um, um Gef Mende pregunta ei, e no a kontestá mi, ku e dia ei ku e, no e último aki, pero e promé um Rijksministerraad ku Van Huffelen, momento ku a yama señor Pisas, hòmber ta juro ta promé òf di dos, pero nan bisa mi esei ta fake news. Um, so nos gusta piki pia hoy-en-dia pa krea otro kos. Anto Aña di konosé komo òf aña komo kontesta firme kos pa nos bai bas. E palabra ei komo e frase ei komo kontesta bo ta haña pasobra bo ta komprendé mi. Pero pero ya jef ben mas ku klaro en bo bisa mi si paso bon bo bai kima bo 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 e kos ta bai Claro, claro, su claro. punto pero p'e komprendé si ku mi informante ta hopi hopi serka anto mi no ta kere te dia awe ni e ni pisas niun hende no a konvensé mi ku ta otro. Segun mi nos no tin espasio pa renegoshá djibe 12.6%, nos no hasi uso di dje. Anke awor aki esei ta riba mesa atrobe mi a komprendé. Sí, e ta riba mesa atrobe pasobra e preshon ta bibando, Javier. Kon ku bai bin wak? Ami mi no ke laga mi mempres kai zoizo. No. Anto mi ta No, no, bisa no e ta siento e ta poco. purbando pa hasi esfuerso, meskos ku el a bisa tambe ku semper bai aseptando koho por bai bèk riba negosashon òf renegosashon riba e echo di e outonomia, e minamentu di demokrasia, e minamentu di outoridat di parlamento. El a bisa semper por hasié, pero ami a trobe ku tur rèspèt, konosiendo Makamba, hulandes europeo, ora nan tin bo eiden. Tin ku e negosha mas. Dan is het afgelopen. Ke me laga nos ta masha sincero ku otro. No, pero, pero, pero Van Huffelen a bisa nos entrevista dje, mi sa kon leu abo ta mira komo parlamentario, wij moeten dit samen doen. El a para riba e huntu ei continuamente den den entrevista ku nos a tin kuné. Pa, en todo Abo tin caso, mira e espacio ei pa traha huntu, pa pa maneha e koho aki huntu. En todo caso, bo sa, Javier, esei ta berdad, pasobra for di e, e prome dia ku nos a sera konosí ku señora Van Huffelen, el a demostrá enteramente un otro, un airu di hende ku señor Knops. Esei ta berdad, ke el a mustra mucho mas fleksibilidat pa ku nos kompará ku e aktitut ku señor Knops ta tin. Pero atrobe, kon ku bo mir'é, nan ta keda ku nan maneho, si laga nos ta masha sinsero, Anto, atrobe si nan haña bo kompletamente aden ku bo a aseptá tur kos, mi ta duda ku ta bai tin renegosiashon riba e puntonan ku ami en todo kaso ta tòl kontra di djei, kompletamente kontra di djei den e lei di koho aki. Kiko mester sali afó pa djibi Duran bisa si mi ta bai mi mi ta aseptá e koho Bon, aki? unu, e e minamentu di nos demokrasia, e minamentu di outoridat di parlamento, e mishimentu ku nos outonomia i den koho no tin pará E destinacion di placanan tampoco. Ki, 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 o, e cos e, e no ta para duidelijk den e, e No, e ta para, e ta para mes, e ta para. Verdad. Correcto, e ta para, también, ni duidelijk, ni onduidelijk, no ta para mes, verdad, meneer de bisa Harry, Kiko con Henter e asuntu di sèn aki ta bai. Kon ki dia ta risibí e sobrá, kon e ta verdeel, ku Hulanda lo bai sòru pa muchu mas invershon den enseñansa, ku e no tin nada. Anto kiko nos tin firma? Kiko nos ta bai p'e? Ami no sa. E kos ei ami no por, mi no por gulia asina en todo kaso. Sí, mi sa e pregunta mas si anto el a rekonosé ku um, den otro fase na lo bini kuné. So mi di kuné si bo por a a um, pone duidelijk, bo ta mara mi nung tijdperk 6 aña. Pero si bo pone zeker después 6 aña, mi pobresa ta baku 30%, mi enseñansa ta bira mas mihó, mi infrastruktura ta subi ku 60%, mi um, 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 ta bin mas trabou. Pa, uh, ta subi ku 40%. Bo tin un bista, ok, esaki te targets nan. Pero si bo no Pero pone... no tin bista riba un target. No, no tin no. un bista, no tin nada. Nada no ta duidelijk. Gewoon marami na 6 aña, ku yen lei ku ta, ku ta, ku ta, ku ta mina, mi autoridad y mi y democracia, etc. Mi si come autonomia, anto, bon tin un garantia pa mi ku después de 6 aña una mi ta para. No, no, no por. Ke men esei ta e, e, e puntonan principal, Javier y Henry, ku en todo caso ami no por biba ku e lei di coho aki. Ki, ki ta bo pensamentu riba esaki ora ei? Riba esaki, si. De acuerdo ku men pres for di 2010 per, a perde autonomia. Por ehempel, e hecho ku no por publica presupuesto 2022. Ki bo ta pensa riba esei? Ripiti atrobe, Javier, net e telefon a krak un rato. De acuerdo For di ku men 2010? pres For di 2010 a perde autonomia. Por ehempel, e no por a publica presupuesto 2022, lo cual cu Pek a bisa, of señor Prome Minister a bisa na na um, Telecor Bon, um, mi no sa cu mi no sa cu esey ta cuadra cu realidad den sentido cu nos a perde nos autonomia for di 2010. No. Mi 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 ta kere. Paso, Mi no ta paso, kere. No lubida, nos haya 5, eh? Nos haya 5. Sí, nos haya 5 di e ley di consenso. Este, Sí, correcto. Nos, sí. Nos hacía pregunta tambe, kiko te garantia ku e di nos haya 5? Si bo punto rende awe, kiko e 5 na nifica pa país? Kiko ta resultado? Entre bisabo, nos ta tin Rijkswet tempo, pues no ta tin efecto, e no así na polis, Es mas, es mas, Nada. Es mas, mi ta nos dado momento ta mihó pará den mihó posishon ku despues di e e e dies aña, e diesdos aña ni. Ah. Bo ta kere, bo ta kere, entonces esaki por tanto pregunta bai hopi mas atras, bo ta kere e hecho ku nos a kibra Antillas for e otro a pone nos ta kaminda nos ta awor Bo aki. sa Javier semper mi a bisa e kos ei. Semper mi a bisa e. Ami si no tabata di akuerdo ku e e e supuesto outónomo ku nos a bira den Reino aki paso Ora bo tuma nota riba nos tur atras. Tur Oh, bo por pais ku comprende. tabata forma parti di Antia a bai mas atras. Sí. Bo por comprende ku pueblo ta bisa un kaminda ku bo sa ki ta pasa, mirando ku ta politica ta hinka nos den lokual ku nos ta aki, mirando ku ta politica Ta maneho di polítika tin nos nos polítikonan ta mihó mi tuma koho numa pasobra ku ya um, e pensamentu di pa mi mes rumannan ta keda hinká mi den dolor di kabes ta mihó mi laga un bisi hinká mi den dolor di kabes numa. O sea, un, un, un realidad tin si ku mi, mi, mi mester ta acuerdo kuné, ta e hecho ku den pasado, eh, pasado y pasado recien nos a hasi hopi malversacion ku senan ku tabata destiná pa X motibu a wòrdu desviá kompletamente a hasi uso di nan. Anto nos tur sa tin tin ku ta fresku den nos memoria ainda ku sèn a bai pa X motibu wòrdu kambiá na mitad di kaminda wòrdu usá pa otro destinashon. Dus eseinan tambe ta trese un tiki smak amargo. Mi por komprondé un tiki preshon di Hulanda pa buta pa e pa wanta. Bo sa tin ku kuminsá wake up anto kuminsá tuma e kos na serio en bes di ora bo sa haña sèn florin destiná pa bai pa kumpra karni bosan ta kue, bosan ta bai laba outo kuné, kumpra dòpi pa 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 tayer ke kos. Ke men, mi por komprondé e preshon sí, pero sin ke men ku ami tin ku sinta awor aki man krusá pa motibu di fayo di nos otro gobernantenan bai tuma algu ku ta mishi ku mi, tacha mi outonomia, tacha mi demokrasia i tacha mi outoridat komo parlamento. No, mi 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 no por biba kuné. Mi no por biba kuné. Tene aki no, tene mi bon aki papa. Ami, mi, mi, mi ta un hende ku un achtergrond sosial, mi ta traha un trabou sosial. Um, mi ta hopi preokupá pa e pueblo, pa nos siudadanonan den e pais. Um, si bo punta ocho di dies, ku tur rèspèt, mi ta spera niun hende tuma mi na malu, pasobra koka riba su mes ta un juridisch dokument masha ingewikkeld mes. Sí. Bo ta sey dies bia, diesun bia, bo tin otro interpretashon. Korekto. Increíbel. Sí. Sí. Um, anan tur hende papia di un referendum. Referendum ta nifiká ku bo ta vota riba un kos ku bo mester sa riba kiko bo ta vota. Sí. Bo ta yega momento tambe pa koho wòrdu plamá chikitu den pueblo, pa pueblo sa kiko parlamento ta bai vota p'e, pa bosan tin draagvlak, pa pa Sí. pueblo por karga ku bosnan. Exactamente. Bo sa, um, Henry, foi dag één mo bisa, eigenlijk, si Tami tabata min pres, ja, despues m'a papia kuné tambe, lo m'a tira henter e, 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 e pensamentunan aki den pueblo. Bo sa, den skochi pueblo, bi un dia tene un, un discurso nacional, bisa pueblo tene dos, dos plan aki tin riba mesa. Tin ley di coho, tin plan B. Habri tur dos fo'i otro, tira nan den pueblo, anto mi pueblo, mi ke pa bosan karga ku mi, nos ta dispuesto. Por ehèmpel, na mi ta komo menshoná algu, no ta esaki ta e punto, mi ta menshoná algu. Nos ta dispuesto na tuma e shen florin ei, pero djaluna nos ni maki sali kas, djamars nos ni maki drumi bai nos kasá, djarason nos mester sin kor den kas ku porta será, òf nos ta dispuesto na ban kore buriku dos luna, anto aki un aña nos tur ta kore BMW. Conviví huntu. Lo ma tiré de mi pueblo, laga pueblo bisa, ¿qué te pasa? No, ban tu me cojo. Ah, ¿vos qué me te pasa? No, pan pa, eh, eh, ban, ban corre burico dos lunas después, corre BMW. A mí la tiré así, ne. Conviví con mi pueblo, laga mi pueblo participar completo de No te todo. voy a decir, no te voy a di tomar tos lugar. Ah, mi decisión ta kere bo aki. tin ku hasié. O sea, un, A mi algo la asina hacía importante, totalmente asina, pero bo Sí, mester pero, Ya. pero, tin un pero, tin un pero. Van Huffelen a bisa nos ku nan ta spera ku pa Pa- pa- zomer pa- pa- aki, pa nos na zomer. april awor aki, pero a promé ku re- reces di zomer, koho pa wòrdu tratá den Tweede Kamer aki na Hulanda. Si nos tende Sí. esaki awor aki, ta nifiká ku pa desèmber ainda nos no kaba ku koho. Exactamente. Ese Anto ta nos verdad, sí. sí. Pero segun mi, e ta bai pasa asina di tampoco, pa tende Javier. Segun No, mi, ta no. bai tuma su tempo, sí. Ja, E ta bai ja. tuma su tempo di kon pasó awor ki nos a papia di 2.6 i tambe ku muy probablemente lo por Sí. bai bini El a, renegociacion el, den el a dje. bisa sí ku e ta abrí pa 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 Correcto, pa que cada Awor, bai, cada vez ku bin renegociacion, lógicamente e ta bai wanta un E ta poco schuif. atrobe, e ta keda schuif, schuif, schuif. I por ta manera bo ta bisa por ta pa december hende un decision fiho of No. por ta pa december e decision lo ta. Sí, awor unda Gilbert Durán ta pará, paso den parlamento nos no sa ainda ku tin mayoria den si no, mi ta mi ta apresia inmensamente ku abo ta sali papia manera base for di dag één, pero bo tin un kantidat di kolega ku nan ta manera no tin un opinion propio riba e kos aki. Nan ta bes ta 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 laga dia bai rèk kakiña, anto mi ta bisando ki nan ku outoridat pasobra mi a aserká e mayoria pa entrevistá riba e tópiko aki. Un di nan Ke tin papia? kurashi bisa mi despues di ku Coco tabata riba kaya un siman i mei, ke no a e Coco den su man ainda pa e lesa. Pero unda Gilbert Duran ta para si dado kaso tòg bo koleganan um bai di akuerdo ku koho den parlamento? Bon, atrobe nos ta parlamentario, nos ta den den mesun frakshon, nos ta den mesun koalishon, pero esei ta nifiká ku um nos mester ta rubber stamp. Si mayoria di nan ke bai pro, esei ta nan desishon, Ami tin mi desishon ku manera bo a bisa, m'a sali bosifer'é. Fo'i promé dia, mi ta keda para p'e i m'a bisa nan despues di koh den promé reunion interno hunto ku mi empres mes. E tabata sa mi posishon kaminda m'a bis'é si dado momento no renegoshá e puntonan ku m'a menshoná diferente be awe kaba ku mi mira ku den koho 2.0 Nan no ta aparesé. Asta mi ta esun ku a bisa den reunion interno e dia i na eksperto ku a bin duna demostrashon ku sí lo bai kambi'é. Pa e nòmber, pasobra mi di si dado momento boso a saka afó tur e puntonan di preokupashon ku ami en todo kaso trese dilanti ta tin mas hende kaba ku a kuminsá trese nan dilanti e periodo ei. Anto e mester tin e tin derecho di karga e nòmber di Koho tampoko. Mi ta proponé pa kambia e nòmber tambe. Anto, despues ora mi a haña kontesta, mi a haña kontesta bek ku nò, Hulanda no ta pèrmití pa mishi ku e nòmber. E nòmber tin ku keda komo tal. Anto ya kaba esei a duna mi manera un afkeer kaba pa e nòmber Koho ei. Anto pa kolmo e puntonan ku mi ta para p'e no a ser renegoshá òf a lo ménos Por ta nan a ser renegoshá, pero nan no a wòrdu aseptá den e negosiashon i mi no por bai di akuerdo. Awor GB, si e wou ser aseptá awor, bo ta keda parti di di koalishon? Sea mi ta sí òf sea mi ta nò, mi a bisa kaba, esaki tambe ta tin hende ku a puntra mi òf tin hende ku a bisa mi, bo tin ku bai ku bo asiento. Mi di ku no, no, apsolutamente ku no. Un ta pasobra mi ta biba den kas ku mi kasá, anto E tin un maneho di bida, por ehèmpel, e ke bentana sin kortina, en ke kome yambo, en ke kome bonchi, anto mi si ke mi kortinanan pone, mi stima bonchi, mi stima yambo, mi tin ku divorsiá di dje. No, nos tin ku divorsiá. Pero, Nos ta yega na un akuerdo si ku otro hende, esei ta bo punto di di maneho, mi ta respet'é, respetá mi punto di bista tambe. Sí. Asina ami ta mira. Na mi puntra, bo sa, bo sa mi ta lamenta, al final nos a keda pega tog den coho, pero yo ta asina interesante y abo te chu poco nan gusta papia. Um, na mi pega na coho, no, reunion di decolonizacion, tambe tu reunion ku abo ayuda firma pe. Um, mi sa cuanto luna pasa, mi no tiene awor ki mi dilanti, pero mi sa si ku dia Esa den luna di januari, dus uh, Ok, 17 di januari na WTC, MFK a reuní, anto den e reunion aki, no papiando bo ku reunion di bosan frakshon, bo tambe tabata presente, den e reunion aki no, e punto ki a subi mesa den e reunion ei, dikon no a yama e reunion ei tambe ainda? Ta manera kos ku tur lokual ku tin di haber ku ta kontra Hulanda, MFK ta manera kos tene nan abou GB. Bo sa kiko a pasa, mi ta bisa bo sinceramente, e di um, um, berdad e punto bin dilanti den reunion ku bo ta ser indica ei, ku ba, ba indica ei, um, eh, door di e, e periodo ei ku ainda tabata tin e, nan e bisa negociacion di coho, anto men pres a bisa pa um, preferibel ku nos por schuif e reunion pa no stroba e negosiashon paso por ta Hulanda bo bai tum'é manera ta bringa ta bringa kontri nan etcetera anto atrobe komo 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 lider di partido i men pres m'a respetá su punto si anto nos a pidi pa schuif e reunion ku por sierto si mi no tera te luna aki e luna ku ta drenta aki e ta bai tuma lugá si. Awor tene ki. Pero no ta asina mi tin ku bisa esaki si no ta asina kela barié fo'i mesa no. Pero el a pidi pa schuife. Anto esei Ja. ma, ma, ma cumpli cune. Mi tin cu bisa esei sinceramente. Um, Ok, um, ok. um, men pres a firma um, segun mi siman pasá, si, of si, siman ka kabe, um, pe próximo kwartaal e, e, e uitvoeringsagenda. Um, bo sa un splikashon di, di men pres, paso, um, anto esaki nan mi ta yama GB. Um, bo mira manera uh, minister presidente di Aruba ta bai su pueblo, e ta splika su pueblo kiko el a firma, kiko ta houdt in, pa kiko el a firm'é. Te awe nos primer minister un min bisa kiko el a firma di uitvoeringsagenda, kiko esei ta houdt in. Um, abo staan como parlamento sa kiko el a firma. No, no sa, no sa el a firma, firma eh, eh, agenda, pero no sa kiko el a firma precisamente. Sa no sa ku el a firma e uitvoeringsagenda. That's it. Gibi, nos tin, nos tin un aña, nos tin un aña ta bai den gobernashon aki ku mal komunikashon. Ki dia ku e ta kambia? Sí. Bo sa, ora ku mi tin ku bisa, si ku a laga tra diferente video, kaminda ta bai duna splikashon di koho, anke ami personalmente ta yente tiki lat, pero dor ku e meneer ku ta enkargá ku e e e parti di editing, etcetera, a bira malu i a ser hospitalisá, esei a wanta. Pasobra tabata intencion pa promé di aprel aki kuminsá ku e promé edishonnan di splikashon na pueblo. Anto ora nos a eigenlijk touch e punto ei ku men pres, bèrdat, manera nos a bisa e komunikashon, el a bisa, no, esaki ta e tal i tal plan, p'esei nan no a sali ainda indiká, Pero e plan ta tal y tal, um, esey ta ideanan dje plan pa bini cu diferente video caminda ta splica na placa chikitu kico coho ta come y bebe di dje y con le bay ta pa Kòrsou si of no. Dus esey ta, eh, mi tin cu bisa por cierto, mi mes a mira un par dje videonan si, caminda ta palabra berdad, pero e maner cu ta haci e editing a bira malo y ta hospitalisa p'esey e E sí, e plan e aguanta un ratu, pero mi ta kere, ta spera ku pronto e ta ok bek ku e por kaba ku esei pa nos pueblo por kuminsá e informashonnan pa nan por sa unda nos ta pará ku henter e lei di koho aki. Ban pa, manera mi bisa bo djibi, pero nami, nami, nami un par di minüt èkstra ku bo. Sí, dal bai. Dia pa drenta parlamento, nos tur a mira ku bo promé akshonnan tabata Sali for di den e murayanan di parlamento bai kura di skol anto bo a nota kalor ta bati nos muchanan skol, bo tabata entrega cooler tur luna na diferente skolnan. Tin bi konta ku nos skolnan awor aki na Kòrsou paso mi sa ku bo kurason ta bati einanan hopi fuerte. Bon, eigenlijk nan ta den un situacion status quo, bo bisa berdad. Casualmente, e luna di april aki e proyecto di cooler ei ta bai sigui pasobra ke Dubai mi tin un lista asina largo di peticion tambe di scolnan pa cu peticion pa cooler y fan, cu ta dos cos mas esencial pasobra nos ta biba den un pais nos sa cu e temperatura ta bastante haltu, bastante kayente, anto no ta sano nunka pa un mucha studia na momento ku e tin kalor i òf e tin set. Anto bo no por laga un mucha asina bebe awa i kranchi kayente riba e kalor kaba ku e tin den klase. Ke men e mi proyekto ta konsistí mas tantu di yuda skolnan manera bo mes a indiká ku tantu cooler pa nan refreská i tambe fènnan pa nan por tin un tiki mas hair un tiki mas fresku. Ojalá lo mi por a regalá airco mes, pero esei no por. Mi ta regalá fan i tambe asta printer na sierto skolnan tambe ku tin difikultat ku esakinan, tur esakinan for di fondo propio. Anto kasualmente na aprel awor, e luna ku ta bai drenta aki e proyekto ta bai sigui ku e promé skol ku mi tin ku bai entregá un cooler i tambe fan. Mi tin ku bisa ku e posishon ta kasi meskos, un kos si, mi ke duna elogio na nos minister di enseñansa aktual, Sithree van Heydoorn, ku kasualmente siman ku a kabe mi ta tin un reunion kuné, el a nami un par di notisia sumamente positivo ku a laga mi drumi masha bon mes anochi. Un di e notisianan mi no ke dibulg'é ainda, pero mi ta kere muy pronto, mi ke laga e mes bis'é, pero ta un dje notisianan ku mi ta kere si Docentenan, maestronan tende noticia aki, e lo ta un trankilidad enorme lo trece den sector di enseñansa cu ta un di e puntonan di preocupacion. Mi ta kere si nan ta scucha mi awor ki nan lo comprende mi idioma mesora, cu ta un dje punto di preocupacionnan di mas grandi cu nan tin den enseñansa. Anto ora maya di tende di nos minister di enseñansa cu e cos ta regla, Por fin, despues di hopi aña, mi ta kere papiando sigui, un luz mester cuminsa sende den bosan cabes tambe. Despues di hopi aña bringando pa e asunto aki, por fin el a yega na un solucion y pronto Minister Van Heydoorn ta bay divulga esaki. Mi no ke pasa Mi obo papia, mi obo papia y boso ta masho bi, juffrouw Scott ta tumando slag bo bay Boneiru caba. Sí, no, mi ta ke, mi, mi, mi no ke pasa su dilanti, mi, mi ke duna e oportunidat pa e mes papia, mi ta kere, um, ojalá bosnan por, wak ku bosnan por en kontakto kuné pa pidié un entrevista, anto djis bis'é loke mi a bisa bosnan pa e mes por divulgu'é, pasobra mi ke pasa su dilanti atrobe, pero ta un di e puntonan ku por trese òf ku ta bai trese sumamente alivio den e sektor di enseñansa i e ta un dje puntonan ku ta bai reskatá e baimentu di dosentenan for di nos isla. Ok, dan ojalá, ojalá. So ta hopi tristu. Sí, definitivamente. Papiando, papiando di enseñansa, Gibi, nos a ta buska den por aki noche potreat un dibo ku cooler, mi ta mi tin mi ta yama nene bisa ingles shame on me ku mi ta yun dibo potreat un cooler. Yen potreat di otro kos, di MFK mi tin. Pero, pero, sí. Cooler mi ta la maki. Sí, pero nos JB tambe ta hopi incliná ku deporte, ku kultura, ku tambe mester di un push. Nos a disidí zelf kuminsá ku un programa ku Gertie Jansen tur djaweves di deporte. Pasobra mi ta haña ta esensial pa nos por papia over deporte. Sigur, sigur. Kultura tambe ta kedando hopi atras. Pero ya, na momento ku un pais ta den krisis, Tur e cosa aí ta bira, ta bai hala para den banda. Exactamente. Tur hende, tur hende tur bens ta sobrevivi. Pero na net teorie, bo mester ku e deporte tene, bo te, lo tene bo sano. Bo E bo kultura tambe. Bo kultura tambe. Bo como de chibi que men, ojalá, bo sa, mi ta pidi Dios, de verdad, pa pone su man na Kòrsou riba Kòrsou pa nos por sali for di e dal ei. I bo sa kiko ta nos problema mas grandi, Jimmy? Sí, nos ta sta muchu riba. Sí, bo ta tende mi? Ya, sama. Ya, bo ta tende nos? Sonido, bo sa? Sí, bo ta tende mi? Sí, nos skucha bo, sí. Mi ta kere su telefòn lo a ring anto. Sí, no? El a pone ku el a kai afó. Um, Shona, nos ta mirando masha hopi komentario mes, pero lastimamente nos no ta bai tin tempo pasa riba nan. Djibe bisa nos 45 minuut. Sí. Ya nos a bule kaba. Si e drenta bek rápidamente, Sí, ma mira, nos ta dis bai finalisá. Sí, un hende a reagera hoy, nos amiga di Aruba, Shushu Sí. Florida. Sí, ma Mi quiere mira. bisa Shushu, no ma tene um, rueda di prensa di señora di Aruba, Ke mi prome minister di Aruba, Señor Wever Croes. Señor Wever Croes, kaminda el a papia di um, después Keda pendiente, nos ta bai, nos ta bai Aruba siman aki, ke men ni keda pendiente. Nos ta bai Aruba. GBC, ya finalisa Sí, loke mi ta bisa GB, nos ta mucho incliná pa sèn. Nos mester bay ban bira un chico mas creativo tambe. Esei ta berdad. So, pero ban bira mas creativo. Pasobra ku creatividad tambe bo por logra algo, bo por tira stap. Sí, materialnan resiklá ku tur eseinan, sí, bo por sigui, bo por sigui. Nan ta bisa den tempunan deskumunal bo tin ku bira kreativo. Pero, Nos ta den e tempunan deskumunal. Ku ta tempu tremendamente, mi ta kere den mi historia ku mi konosé Kòrsou, mi mira Kòrsou den un époka asina aki. Anto nos tin ku bira kreativo bèrdat i nos tin ta wak riba e sèn, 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 sèn so. Sí. Pero, pero nos tin un grupo di hende, anto mi ta bisando bo e kos aki ya pa hopi aña kaba paso ta for di e promé gobièrnu na 2010 i mi ariba tabata ricibi, of segun mi 2012 tabata ricibi material, um, nan a bisa segunda mano di Hulanda pa scolnan, pero nos tin un grupo di hende cu ta hopi contra dje cos aki, nos grupo di hende ta bisa cu e muchanan merece nan mes material, si, berdad, pero den e situacion cu pais ta, ta algo segun ami tog, laga nos bisa e ta yuda fria e dolor cu tin cu material na scol. Anto mi por pega einan na e punto di creatividad cu boso ta pidi dje awor aki cu ta sacando material cu e muchanan por usa. Bo sa, bo sa Javier, mi tin ku bisa bo manera por ehempel, mi mes tin un dos persona ku a a a bin ku dos container kargá ku materialnan segunda mano pa skolnan aki na Kòrsou, pero te ainda e materialnan aki atrobe. Otro difikultat ku nos tin aki nan tur kos tin ku bo tin ku kana un kaminda di krus. Anto mi ta bisa den e kaso aki mester por tin Mester kijk door de vingers, sigur pa un proyecto cu ta yuda alivia bo scolnan. No, bo tin dos container para aki nan. E cos aki di sigur seis luna caba cu mi ta bringando pa logra los e containernan aki pa por saca e materialnan aki pa entrega nan na scolnan cu ta stoel, cu mesa, etcetera, etcetera. Den bon calidad. So mi mes a mira nan. Pero atrobe un caminda di cruz pa bo logra sali pega na douane, kico, falta papel, etcetera, etcetera. Un caminda di cruz. Awor ki mi a disidí di involukrá minister den dje, wak ku mas idea posibel nan por logra saka e containernan aki ku ta na bienestar di nos mes. Ya, korekto. Jimmy, pa pa nos sera kultura, um, algu ku sigur ta na bo kurason, mi ke men tin ku introdusí bo den e parti aki mes, pero unda nos ta pará si abo tin ku duna un scan rápido pa nos maneho di kultura na Kòrsou? Unda nos ta pará Laga mi bisa promé ku bosnan sinta i unda bo ta kere nos ta bai ta den e próksimo kuater añanan aki. Bon, Minister Van Heydoorn tin bon intenshon, esei mi ta bisa bo, e ta e ta un mucha di pueblo, e tin bon intenshon pa ku kultura, e su kurason ta bati banda pa e kultura mi tin ku bisa. Na hopi be okashon ku nos a papia, E tin tambe nos amigo Jurendi Pieternelli den su ministerio cu tambe ami cune cu Jurendi sa comunica basta ora ki mes e tin henter un plan di maneho nobo pa cu celebracion di Dia di Bandera cu ta enteramente un otro un cos cu nos a custumbra di haña tradicionalmente di cual mi a apoye enormemente cune tambe. Su intencion ta bon pero atrobe ora bo a ora bo a erf ora bo a adopta. un maneho asina teribel durante di hopi aña ku tabata duna balor etòl na e sektor di kultura aki, anto bo tin ku bai hasi bo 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 tin un tarea difísil. Por ehèmpel awor aki e loke el a bisa for dag één i e ta pará atras di dje tambe ta pa bini ku un kas di kultura bèk. Esei ta un di e promé puntonan ku e ta bezig kuné awor aki. Lógikamente tur e koning nan tin ku kana nan kaminda, nan ta tuma nan tempu, pero esei ta su intenshon pa bini ku Kas di Kultura bèk mas urgente ku ta posibel pa nos tur sa e meta di Kas di Kultura ku nos tin. Un kas sin Kas di Kultura ta un pais sin su ID, sin su identifikashon. Anto bo mester tin bo Kas di Kultura. Esei ta bezig kuné fuertemente, mi tin ku indiká. I loke mi a bisa awor den prinsipio, en todo kaso e tin su bon intenshonnan pa ku kultura, pero hopi aña kaba, manera mi a bisa, Foi tempu, ami mi mi ta gusta papia ku nan stret, Henry ku Javier, mi a bisa ku na diferente okashon, úniko right man on the right place ku nos ta tin promé ku awor aki maneho di Citré van Nijdoorn tabata señor René Rosalia, ku tabata un hòmber ku konosé kultura dje ariba te abou i ku en bèrdat a biba pa kultura. Ta René Rosalia a rekonosé, por ehèmpel, Ritmo Kombiná komo un ritmo ofisial di Kòrsou. Despues ku e tabata tin resistensia so, e sin haña ku no, e tin ku rekonosé ke men, manaba un ehèmpel chikitu, pero tin hopi ehèmpel mas, te a bin ku henter e zona, bo ta kòrda? Pa pa di zona kultural, etsetera, ke la wòrdu bringá, etsetera, pasobra e no a tuma lugá. Nos tur ta kòrda tur e puntonan ei ku René a bin ku. Tabata the right man on the right place pa e puesto ei. Pero ya, lastimamente e no a keda hopi. Anto awor aki nos tin um, sobra tur ka bini ku tur respet despues di dje. No ta sa, manera nan ta bisa, heeft geen kaas van gegeten pa loke ta trata kultura. Anto awor aki atrobe nos tin si trei ku tin bon intenshon. Mi ta spera e e logra en todo kaso di um, por trese tur su bon intenshonnan den práktika. Sí. Okay. JB, uh, mi, mi última pregunta, um, mi también tenía pregunta, pero mi ke mi ke duna bo bai kuné. Mi ta haña último añanan i bo te mir'é riba riba media social tambe, nos a kita hopi fo'i otro. Nos ta hopi dividí den tur kos. Bo mira den enseñansa kuantu sindikato, bo mira den polis, den tur kos. Kada hende ke pensa nan mes kos. Den tur kaminda nos ta dividí. Chibi, kiko nos tin ku hasi pa nos turn around e kos ei? Nos mayornan trouwens no a biba asina ku otro, hermano. Nos E ta un por ta kos ku diferente opinion, pero unidat ta tei semper. Bo sa e e mente e mente di um, lastimamente ku bo tin ku bisa ku ta dominando nos mas hopi mes e mente di kangreu tambe no. Mi ke mira Henry, mi ke mira Javier score mas haltu, mi ta ranka nan na nan pia hala nan abou. E mentalidat di kangreu enormemente ku nos tin i e hamber pa poder tambe ta hibando nos einan. Paso um, mi no por ta huntu ku un ekipo kaminda mi ta yuda pa huntu nos tin um, huntu nos por yuda hasi e e e e asuntu miñó. No, a mi mester ta riba mi so, etcétera. Bo ta nota na kuantu partido ku tin, bo ta nota na kuantu sindikato ku tin, den tur sektor mester tin tres, kuater sindikali, sindikato, ke men E ta ègt un demostrashon bèrdat di poder. Mi no por tin nan komo kabes, awèl mi tin lanta mi mes kos. Ke men, ku ami ta bisa ke no ta posibel ku si bo sinti poder sufisiente i si bo tin sufisiente hende ku bo ta haña, ey, ok, mi ta bai lanta mi partido, mi ta e purba. Mag, por. Por ta mañan ta mi mes, mi sa. Un ehempel mi ta bisa, no? Pa yo no bisa, ay, si e mes a bisa, el a go wak, e mes a hasi mañan. Na modo di papia, no? Pero Atrobe mi ta bisa kaminda nos por uni anto pa trese e pensamentu huntu dilanti nos kada un ku nos pensamentu hasié bon ban hasié no ban purba hasié pero nos tin e e faktor tambe Javier ku Eric ku ora mi ta na kabes mi ke tende di Javier mi ke tende di Eric nan tin ku sabi si ta mi ta manda E problema i tambe nos tin ku ta pone mi bisa, Esaki ta pasa, ok, mi, mi opinion no ta bon bini, se kabó, awel mi ta bai kaminda mi opinion ta bon bini anto. Tambe tin si, no ke me, e ta. E ta un wisselwerking, bo tin rason. Exactamente, e ta konta tantu pa esun ku ta den e parti abou, pero e ta konta tambe pa e kabesnan ku mester duna espasio pa tende opinion di otro. Sigur, Bo sigur. sa ki ora, bo sa ki ora nos, nos problema prinsipal segun mi djibi ta ku nos no ta respetá otro. Nos tur ke ta doño di kos. Pero nos man no ke bai saku si no. Oye, si nos keda doi kos pa. Ora, ora man ku bai saku, e ora ei ta hotel su man bai saku, no nos. Exactamente, sí, no, me dice. Es un otro parte, no, lamentablemente, de eh, eh, proceso laf aki, es un proceso laf. Es un proceso di lamentar. E último tempo le bira hopi fuerte. Sí, sí, Mi agradecido inmensamente ku ba onder nos eh, entrevista aki. Nos ta keda pendiente pe conclusión di koge. Koe minta minta kale kos si bo si bo skibi ahí por laga ella toke pa bo. Semper no, no tin problema, bo sabe bon. Mi ku Jimmy tin un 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 situacion di hopi aña, no? Ke mende ami ta Edgar, di mes e ta Gio, ke mende e kos di e punto ei nos no por haña otro nunca. Ah, pero Jimmy, mi ta kere um, um, nos plataforma sigur uh, tin intencion di um, di ban promove deporte tambe. Y Javier, cultura tambe algo nos mester ban pak aan. Cultura, na mi tuna be permiso kaba Angel tambe tuma un tiki mas di cultura di budget tambe pa pa tende. Pasobra djadomingo ei Angel Leo, Segni ku Gibi Basilio ta tin un programa. Ami tabata sintá den mi hotel, mi ta bisa bo, mi a ta tin momento ku Segni awa yena su wowo, anto mi tambe awa yena mi wowo sam sam kuné. Sí, sí. Bra, no, ora bo bai, ora bo bai profundo den henter e historia di kultura aki, kon nos a wòrdu, nos kultura a wòrdu tratá semper, anto bèrdat e ta, e ta, e ta motibu pa awa yena bo wowo i asta yora mes, entiende? Sí, e ta tristu, e ta vervelend. Amen. Bon. E tol no balora, a mi bisa así. Riba parti deporte, djaweps um, dos or di medidia di Kòrsou, Courtney, ku respaldo di Henry, tin e programa di deporte. Djaweps awor, invitado lo ta Jean Francisca. Tremendo. Hopi bon. No, lo mi, lo mi sigui bosan sigur. Uh, danki pe e bon trabou ku bosan a binta hasi tambe sigur. I eh, kualke dia sigui eh, mi ta kere ku Mi lo acepta boso invitacion pa Sí, pa ta den un deporte. programa puro di cultura, puro di deporte, boso tur sa cu mi ta meti den eseinan tambe, mi ta den maneho di Wildcats tambe, di equipo Centro Barber di, di futbol, ke men mi, mi ta anytime disponibel tambe, paso e bandanan tambe tin hopi dolor di cabes, mi ta gaña boso. Y nos aki ta hendenan cu ta inverti hopi fo'i nos saco pa tene e deportenan aki bibu. Atrobe sin muchu sosten nunca di gobierno, pero como persona individual cu no tin niun ganashi, contribuyendo na deporte pa por tene bibo pa Kòrsou. Sí. Nos tin cu sera pasobra dies ora bati ki nan, the shining light ta wak banda nan pa nan start. So nan tur Sí, mi danki. tambe tin cu baila con boso. Oh, okay. No, danki. Ami, ami bisa rapidamente ki nan ku mañana just ke nos ta bole update riba Intertraffic. Anto tambe nos ta bai tin un invitado mas pa mañana just ke. Angie, te mañana. Te mañana, baba.